Muhtar'a Müslüm Bey çok hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz. Bir daha bilmeniz gerekiyor. Abi hoş geldiniz. İnceğiz Muhtar'a. Hoş geldiniz. Selam olmuş. Hoş geldiniz. Ben Muhtar. Buranın. Ana kim geldi? 300 metre mesafe. Evet, size kısaca bir tanıyalım. Ben İnceğiz Muhtarı Müslüm Pekçok. Sayın Pekçok, İnceğiz yeni muhtarsınız. Evet. Bu tekne turlar hakkında neler söyleyeceksiniz? Tekne turlarımız yaklaşık 2 yıldır hizmet vermekte. Evet. Yani gelen misafirlerimize en iyi şekilde ağırlamak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ama daha yolun başındayız. Daha güzel, daha farklı yatırımlar yapıp gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak için uğraşacağız. Peki buraya gelen insanlar genelde hangi illerden geliyor? Yurt dışından mı, yurt içinden mi? Nereden geliyor insanlar? Tabii ekseriyeti yerli halkımız yani Muğla, Denizli, Evet. özellikle Kale bölgemiz, Tavas, Denizli başta olmak üzere Aydın. Aydın halihazırda zaten Büyükşehir'in var bu tekne turlarında. Bizim de Kale Belediyesi olarak bu hizmetimiz var. Ama uzaktan İstanbul'dan daha büyük şehirlerden gelenler oluyor illaki de. Peki bu 3 ilin çakışmasından meydana gelen bir kanyon burası. Denizli, Aydın, Muğla ilinin çakıştığı bölgedeyiz. Evet. Bu bölgede Aydın ilinden geliyor mu tekneler buraya? Sadece Geliyor. sizin buradaki kent tekneniz mi? Geliyor. Şimdi bu Akçay Havzası'nda oluşan bu kanyonda tabii 1950'li yılların başlarından 57'de su tuttu. Türkiye'de ikinci bir baraj. Doğal görüntüsü muhteşem. Tekne turları eş zamanlı olarak Aydın Büyükşehir'de Oradan da geliyor turlarını diyorsunuz. yapıyor. Aynı zamanda Kale Belediye'mizin yaptığı turlarda işte aynı şekilde paralel oluyor. Evet.